deposit things for you for Christmas. And it's all yours. And you have right to talk about it, make the decision. Ko ia ʻoku ʻikai ke he tithe, you can't make a decision about it. He ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, it belong to him and it's all his. Ka ko e meʻa ia ke tau mahinoʻi ʻe Kalisitiane. Pea ʻi ai e maveveu lahi ʻi he māmani ko ē. Movetevete ai e fonua, movetevete ai e siasi. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi, it's all for the glory of God. He has given you life. And this is the day he has given you and given me. We need to rise up and knowing he is here soon. He is here. Tau sio pē ko e moʻunga ko e ʻaʻo ʻaʻaku. Ko e fonua ko e fonua, ko e fonua ʻaʻaku. Ko e tahi, ko e meʻa ʻaʻaku. Mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku belong to him. And even you and me, our very life, it's on his hand, on his palm of his hand. Tau teuteu ʻo te tau tokanga ki ha toe meʻa ʻi hema, tokanga ki ha meʻa mataʻu. We have to look up and focus on him. Focus on him. ʻO teuteu ho hala. But giving, some of people, they give and they think they buy the eternal life. There's no way. It's not by your good works, it's not by anything you do te ke maʻu ai e kelesi. He has given the grace freely for you and me. Amen? Let's clap our hands and say, "Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord, for fakamoʻui kimautolu." Naʻe ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ko e ʻuhinga ko haʻatau ngaahi ngāue lelei. Te ke fiu hono try and try and try and test everywhere, but it will never save you. He's already done everything on the cross for you and me. ʻOua te ke toe hela he fai feinga, he ko hoʻo hela ia, and then you will live. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau ʻave pē ʻa e fakafetaʻi mo e langilangi. Foaki fiefia. He loves the cheerful giving. Amen. Ko ia e fakalotolahi ʻa e puli ko kole ki hono ʻasa. ʻO meʻa mai ʻo tānaki ʻetau meʻaʻofa ka tau ka kole, tau tānaki ʻa e fai mai. Kuo tekai e maka, tangata ʻi Nakuta, mei he nunuʻa ʻo e angahala. ʻE ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e meʻa moʻui ʻoku mānava ʻi he māmani ko eni. Ko e foʻi māmani ʻoku ʻaʻau, ka kuo haʻu e fili ke ne maʻu, pea ne kei feinga mo e moʻui ʻa e kakai he ʻaho ko eni. Ka mau fakamālō mo fakafetaʻi ʻoku kei taking control pē ʻa e ʻAfiona. Ko e lahi ko e ʻalu ʻo e vave ange ʻa e fakapoʻuli ʻo e māmani ko eni, ʻoku kei māmāloa pē ʻa e ʻAfiona, mo e kelesi ʻoku kei lahi faufau. ʻOku mau lotu ke tāpuekina e nima kotoa pē naʻe foaki. Mo kinautolu naʻe foaki lahi, mo kinautolu naʻe foaki siʻisiʻi. Mo kinautolu naʻe ʻikai ke foaki, mau lotua ke tāpuekina pē kinautolu ʻe ʻOtua. Tuku ke nofoʻia ho Laumālie ko e meʻa mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e foaki e meʻa homau nima, ka ko e foaki homau loto, kotoa ki he ʻAfiona. ʻEiki, mau fakafetaʻi, ʻoku fiemaʻu he ʻAfiona kimautolu ko e fai foaki, ke ʻuluaki foaki atu mo fakatapui ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. Mau fakamālō, tuku pē ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina ʻa e foaki ʻOtua ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻAfiona. He kuo vave ke foki mai ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Very soon ʻe ʻOtua, ʻoku mau sio mata he meʻa naʻe ʻosi tohi. ʻOku mau sio mata ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ʻOtua, fakaava homau telinga ki he folofola he efiafi ko eni. Tuku e kua mo e loto ʻoku fefeka ke haʻu ʻo molū. Kae lava e folofola ʻo tō ki loto ki homau loto ʻe ʻOtua. This is the day you have created for us to give you praise. And we are here to worship you, freely to worship. We are here to freely giving, ʻe ʻOtua. ʻAki homau loto makua atu ʻOtua. So many blessings. Tāpuekina e kāingalotu kotoa. Mei he kau taki mo e poate, ako mai mo e faifekau ki he kakai kotoa ʻoku nau ʻi heni. This is the day naʻe ʻikai ke accident ʻe ʻOtua. ʻOku ʻi heni e kau ʻaʻahi mo kimautolu. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mālō, ʻēmeni, huafa Sīsū Kalaisi. ʻI fanongo Sipeni, naʻe ʻosi ʻohake he ʻetau blessing, ʻa e fanongo ʻoku fai ʻetau general meeting ʻi he taʻu ko eni, ʻoku fai he ʻaho 7 ko eni ʻo Mē. Ko e anga ia e teuteu, ke mou teuteu ki ai, pea ko e toe, kapau leva ʻe toe ʻi ai ha kiʻi toloi, ko e ʻuhinga ko ʻetau financial report, ʻoku teʻeki ai ke maau lelei mai, ko e ʻuhinga ko ʻetau toki kamata eni, fakafetaʻi ki he kiʻi tau lotu mo hūfia e ngaahi meʻa ko eni, pea hūfia mo e ʻaho fakataha, ko e ʻaho ʻoku haʻu ʻaki e loto melino mo e fakavaivai, he ko e siasi pē taha, ʻOtua pē taha, ko e Laumālie pē taha. Ko ia ai ʻofa lahi ki he tokotaha kotokotoa pē. ʻĒmeni. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. God is good. And all the time. Hiki nima kapau naʻa ke fou ʻi he faingataʻa ko eni, ʻi he uike ko eni. Raise your hand if you went through a difficult time this week. Let me ask you another question. Hiki nima kapau ke tui ʻoku lelei ʻa e ʻOtua. Neongo pe te ke fou ʻi he taimi faingataʻa, ka ʻoku kei lelei pē ʻa e ʻOtua. God is still good. No matter what situation you come through, what difficulty you face, God is good all the time. Amen. So why don't you rise to your feet? Meʻa hake ki ʻolunga he efiafi ni. Shake hands with one or two people, tell them, God is good. Amen. fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. Fakataha mo e Saame ʻoku mau pio ʻa. Heʻikai toe ʻi ai mo ha taha ke fakatataua ki he fakaʻofoʻofa homau ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe fetongi pe toe liliu. Ka ʻoku tuʻu maʻu ia ʻi heʻene moʻoni mo ʻene fakamoʻui. ʻOku mau lave monū ai he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. Ko e ʻuhinga ko e ngāue kotoa pē naʻa ke fai, kuo ke tala mai kuo lava pea kuo ʻosi. We are saying goodbye to pain. No more pain. No more sorrow. Ka ko e fiefia moʻoni ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki homau loto. ʻOku ʻikai ko e fiefia he lelei pē ʻa e ʻātakai. Ka ko e fiefia homau loto ko ʻemau ʻilo ko e ʻOtua faitotonu koe kiate kimautolu. We thank you. Mau fakamālō kiate koe ʻEiki. He mau ʻilo ʻoku ke moʻui. And that's why we can face our tomorrow. Because we know you live, oh God. ʻOku ke moʻui koe ʻiate kimautolu. Pea mau fakafetaʻi ko e ʻaho ko eni. Ko e hū ia mo e fakafetaʻi ʻoku mau ʻoatu mei he tefito homau loto. Tuku ia ke hoko ʻoku hā, pea ongo ʻoku namukakala mei he kakai ʻoku nau ʻiloʻilo pau ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku mau pehē ai. Tāpuekina mai ho siasi, kaeʻumaʻā kotoa kimautolu he efiafi ko eni. Kae pehē ki he ope kiate kinautolu ʻoku nau kaungā mai mo kimautolu. ʻOku mau lotu ko e Laumālie ʻoku ne ʻafio he potu kotoa pē. Ke ne fai ʻe koe fakanofonofo kimautolu. Pea tuku hoʻo folofola ke lea pē ʻiate ia pē. Kae fakangaloki e kaunanga. Ko e konga holo fakalielia ʻi he māmani. Kae fakafetaʻi, kuo ke fili kimautolu ke mau hoko ko e fakatafenga pē hoʻo tāpuaki. Ko e ongoongolelei mo maʻa ʻa e ʻAfiona. Tuku ia ke hua homau loto, mo homau lotolotonga he ʻaho eni, ka ke fakakakato koe ʻa e meʻa kotoa pē. Mau kole kotoa pē ia ʻi ho huafa pē, ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi. Hiva naʻa tau hiva ai, ʻa e ʻOtua tongi fia manavahē kiate kitautolu. Ka tau maʻu e taimi fakaʻofoʻofa ʻetau mo e fakafetaʻi ki hotau ʻEiki. Ko e lelei ia ʻo ha moʻui, pea ko ha kāinga lotu, pe ko ha fāmili, ʻoku ʻuluaki e ʻEiki he meʻa kotoa. Ko e koto tāpuaki kiate kitautolu siasi. ʻA e moʻui ʻoku tau ʻinasi ai, ʻoku ui kitautolu ko e Kalisitiane. We are called Christians. Pea ko e Kalisitiane, ko e kakai kuo fakamavaheʻi mei māmani, ʻo fakateunga ʻaki ʻe Sīsū hono nāunau. The Christians are people who are called set apart from the world and are clothed in His glory. Pea ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku tau fakaʻofoʻofa. And that is the reason why we Tau foʻi tautolu he palakū. We've already given up on being Tau ō mai tautolu ʻo lata he lelei ʻa e ʻOtua. We have come Pea mo ʻene faitotonu. And that we have done Ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia ai he And that is why we rejoice tonight. Neongo naʻe ʻoatu e talitali, e talitali lelei. Though the welcoming was already given ʻA kimoutolu kotoa pē he efiafi ko to all of you tonight. Fiefia hoku loto ʻoku ʻi ai heni ʻa e kau kaunanga, kau mai, tamai ʻo ʻEiki. Yeah. platform ko ē ʻo e Compassion Father's House. It is the portion of scripture which is used in the platform, which is Compassionate Father's House. Ko e tohi ʻa Sēmisi. In the book of James. Pea naʻe laveʻi pē hoku loto ʻoku ʻi he ʻuluaki vahe pē ʻo e tohi ʻa Sēmisi. My heart was convicted within the first chapter of the book of James. He ko e ʻuhinga ko e tohi eni ʻa Sēmisi ʻoku ʻikai ke toe afeafe ʻa Sēmisi ia. Because the book of James does not, as to say, beat around the bush. ʻOku haʻu hangatonu pē ia. But yet the word hits straight. Ko e ʻuhinga ko e fakamoʻui kiate koe mo au. Because it is living to you and I. Pea ko ia ke tau sio kotoa ki he tohi ʻa Sēmisi. So let us all look to the book of James. Lau pē mei he veesi ʻuluaki pē ki he veesi hono fā. From verses 1 to 4. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē mo kitautolu he efiafi ko eni. Sēmisi vahe hono ʻuluaki. James chapter 1. Veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono fā. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Ko au Sēmisi, ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he faʻahinga ʻe 12 kuo fakahē mamaʻo, ʻofa atu. ʻE hoku kāinga, ʻo ka mou ka tō ki he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, ui ia kotoa pē ko e meʻa fakafiefia. ʻO ʻilo ko e ʻahiʻahiʻi ʻo hoʻomou tui, ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. Kae tuku ʻa e kātaki ke ngāue ki he haohaoa, koeʻuhi ke mou haohaoa, mo māʻopoʻopo, ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Haleluia. ʻUluaki pē fakafeʻiloaki mai ʻe Sēmisi. Ko Sēmisi eni. This is James. Ko e brother eni ʻo Sīsū. It's the brother of Jesus. Ko e Sēmisi ʻa e ʻaposetolo. There is James the apostle. Pea lahi mo e ngaahi Sēmisi. And there are many other James. Ka ko Sēmisi eni. But this James Ko e half brother eni ʻo Sīsū. is the half brother of Jesus. ʻI he fakamatala he tohi Mātiu. As it is explained in the book of Matthew, Naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū ki hono kolo. Jesus had gone to his hometown. Naʻe ʻikai tui hono kāinga pe te nau talitali lelei. Yet they did not receive, his own people did not Kau ai receive him. ʻA Sēmisi. Even James, Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ki ai. They did not believe in him. Ka ko eni ʻa e tohi mai ʻa Sēmisi. But here James writes, Ko e sevāniti au ʻa e ʻOtua. He calls himself a Pea ko Kalaisi Sīsū. And of the Lord Jesus Christ. ʻIkai ke tala mai Sēmisi ia, ko au eni, ko e tokoua ʻo Sīsū. He doesn't call himself brother of Jesus Christ. Hanga ʻe Sēmisi ʻo ʻomai ia ke ʻilo ʻe he kau fanongo. He wants those reading this Ka ʻi ai ha meʻa te tau pōlepole ai. If there's anything we boast in, Pōlepole ʻi he Tamai mo hono ʻAlo. Let us boast in the Father and the Son. Ko e ʻuhinga ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate koe mo au. So we know that the Spirit of God is in you and I. Ko e fakakakato ia ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. And that is the completion of the Trinity. Fakamālō ki ai. We praise God. ʻE tamaioʻeiki. In Brother James. ʻOku ʻi ai hono hingoa ʻo e tamaioʻeiki ko eni ko Sēmisi. There is a name that James has. Tala mai ko hono tui. They say his name. Naʻe hangē hono foʻi tui ko e kili ʻo e kāmeli. It was almost like the knees of a camel. Ko e ʻuhinga he ko e tamaioʻeiki naʻe peluki maʻu pē. Because he was a man who was always He naʻe hoko ia ko e taki ʻo e siasi Selusalema. So, because he was a leader once of the church in He taʻu lahi. For many years. Kapau te tau tala atu, ke ʻai hake hotau tui, ko e hā e molemole. ʻIkai ke patu. Ko e ʻuhinga foki ko e kuonga ia ʻo e tangutu pē. Because this is the time when we just sit. Kuonga ia ʻo Sēmisi, naʻe peluki ʻa Sēmisi ia. They were kneeling. Tala mai naʻe melomelo hangē ko e kili ʻo e kāmeli. He says his knees almost had the complexion of a camel. Ko e ʻuhinga ko e tangata naʻe lotu. Because he was a man who prayed. Pea ko e tangata naʻe taki lotu. And he was a man who was a leader. ʻO pehē ko e mother church eni Selusalema. This is the mother church in Jerusalem. Naʻa ne tokangaʻi e kāinga. Pea naʻa ne ʻi ai ʻi he tuʻunga māʻolunga. And he was in a high position in the church. He taʻu lahi. For many years. Ka ko eni ʻene folofola. But this is his word. Ko ʻene folofola ki he hako ʻe 12 ʻo ʻIsileli. His word for the 12 tribes. Hoko mai leva ai ki hono kāinga kia koe mo au. That is to you and I tonight. Ko e pole ia ʻa Sēmisi kiate kitautolu. That is James's encouragement for us tonight. ʻUluaki pē ʻene pole. First of his encouragement. Talamai, ʻe hoku kāinga, ka mou ka tō leva ki he ʻahiʻahi, ʻoua ʻe hola mei ai. He says, when you fall into temptations, do not run from it. Don't run away. Ka ke tangutu maʻu ai. But stay put. Nofo maʻu ai. Stand firm in it. ʻO talitali ai. And accept it. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Sēmisi. So James is telling us. Hangē ko e hā, ha fuʻu meʻa mamafa kuo ne hanga ʻo ʻomai kiate koe pea ke ʻikai ke toe lava koe ʻo ngāue. If there is something Pe te ke toe hao, ka ke ke tangutu fakamaʻu ai pē ai. You sit still. Talamai, ka ke ka tō ki he ʻahiʻahi. And if you fall into temptation, Talamai ia, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga te ke tō, taimi ke ke tō ai. Taimi kotoa pē ke ke ʻilo ko e ʻahiʻahi. But every time you know it is a temptation, ʻIkai ke tau ʻilo tautolu taimi ʻoku haʻu ai e ʻahiʻahi. For we don't know when ʻOku haʻu mei hema, mei mataʻu, haʻu mei muʻa, haʻu mei mui. It comes from the left, the right. Ka talamai ʻe Sēmisi ia. But James says, Lau ia ko e meʻa fakaofo. Count it all joy. Meʻa fakafiefia. Count it as joy. ʻA ia ko e kaveinga ia ʻo e malanga ʻi he efiafi. And that is the theme of my sermon this evening. Ko hono ʻaonga, mo hono fakakoloa ʻo e fou ʻa e moʻui ʻi he ʻahiʻahi. Ko hono ʻaonga mo hono fakakoloa ʻo e fou e moʻui ʻi he ʻahiʻahi. And how important and useful it is for when we go through our trials and tribulations. ʻOku ʻi ai e kau Kalisitiane ia. There are many Christians. Ko e teʻeki ai ke vaku mai ki siulele ia. ʻOku ʻi ai e kau Kalisitiane ia ʻoku nau ninimo nautolu he tangutu maʻu. And there are many Saiʻia nautolu he lele takai. Sitting still, they like to adventure around. Ko e lele takai ʻoku ne fakaninimo. Ko e tangutu maʻu ia ʻoku ne hanga ʻo fakaninimo nautolu. It's like they cannot be able to sit still. Talamai ʻe Sēmisi, tangutu maʻu. But James says, sit still. Ko e tangutu maʻu ʻoku ke tali ai. When you sit still, Mo e loto fiefia. You accepted all trials as joy. Sēmisi, ke anga fēfē ke mau fiefia ʻoku mamahi? How can we be joyful in temptation? We feel, ʻOku ʻamu homau loʻimata. We cry. Kae talamai ʻe Sēmisi. But James says, Lau ia ko e meʻa fakafiefia. Count it as all joy. ʻOku ʻikai ko e fakangalingali fiefia pē. It is not just to pretend as if you are joyous, but for you sitting here tonight and I'm standing here, Ka ne taʻeʻoua e ʻahiʻahi ʻetau tangutu maʻu. If not for temptations and trials, ʻIkai ke ke tangutu mai, ʻikai ke tuʻu ai. You would not be sitting here. Tokanga ha feituʻu te ke ʻi ai. Be careful of being Kae fakafetaʻi ko e poleʻi ʻo e ʻaho ko eni. But praise God for the encouragement today. Nofo maʻu he ʻahiʻahi. Stay still in temptation. Pea ke ʻomai ʻo faaki pea ke lau ia ko e meʻa fakafiefia. And count it all as joy. ʻOua toe ō puhi holo. Amen. Tapu mo kimoutolu. ʻOua toe talanoaʻi. Do not go and explain to others. Ka ke nofo ai. But stay. He ʻoku lelei pē ia kia koe, pea lelei pē kia au. Because it's good for you and it is good for me. Ke ta tangutu maʻu ai. That we stay still. He kapau he ʻikai ke ta tangutu maʻu. Because if we do not stay put, He ʻikai ke ʻilo ai pe ko hai koe. You won't know who you are. Ko e meʻa ʻoku talamai ai ko hono fakafiefia. That's why we are to count it as joy. He ko e ʻuhinga ko ʻete tangutu maʻu mo maʻu e fiefia he ʻahiʻahi. Because when you stand put and ʻOku ne toki talamai ai ko hai totonu koe mo au. Who you really are and who I really am. Ko ʻetau fō lelei ka ʻoku na hoko mai ha ʻahiʻahi. When things happen to us all of a sudden, Mai ngaahi lea ia naʻe taʻeʻamanekina ia ʻe homo mai. There are things that we Kuo haʻu ia. That we didn't ʻOku ʻi ai mo e ngaahi mioʻi ia e mata. There's a change in our attitude. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi faʻahinga fakafōtunga ia ʻoku fuʻu taʻengali ia mo e kakai Kalisitiane. Our countenance changes to things that are not in accordance with Christians. Hanga ʻe ʻetau akonaki ʻo e efiafi. Account. Hallelujah. That is our lesson this evening. ʻI he veesi hono 3. In verse 3. ʻO ʻilo ko e ʻahiʻahiʻi ʻo hoʻomou tui, ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. Knowing that the trying of your faith works patience. Hepelū vahe hono 12, pea ko e veesi hono 2. ʻO pehē, ʻo sio pē kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ia naʻa ne kātakiʻi ʻa e pekia ʻi he ʻakau, mo ne taʻetokanga ki he fakamā. Ko e meʻa ʻi he fiefia naʻa ne tuku ʻi hono ʻao, pea kuo nofo eni ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Sio ki hē. ʻA e taimi foki ʻe niʻihi ʻoku hoko mai ʻa e taumā. Many times temptation and trials come, we become shameful. ʻE, hangē ʻoku tau ongoʻi tukuhāusia, pe tau ongoʻi ē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai ai. We think to, and we begin to question ourselves. Kapau naʻe hoko pehē ai. But if trials and temptations come like that, Sio pē koe kia Sīsū. It says for us to look unto Jesus. ʻOua te ke toe sio holo koe. Do not look around. Ko e meʻa ʻoku tau feinga ai ke tau hao ʻo escape mei he trials, ko e ʻuhinga ko ʻetau ongoʻi mā. We try to escape what we're going through because of embarrassment or because of shame. Naʻa ku fou au he ʻahiʻahi pehē. I had gone through temptation like that family. In my family. Pea naʻa ku ongoʻi mā. And I felt shame. Pea naʻe ʻikai ke u fie ongoʻi ke u toe haʻu ki he lotu. And I felt like I couldn't come to church anymore. Pea naʻa ku ongoʻi ʻeku sio atu ki hoku fanga tokoua ʻe niʻihi ʻoku ʻi ai e sio ia ʻoku ʻikai sai. And I saw to my fellow brethren and fellow Christians, they did not look at me the same. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe ʻi hoku loto. But there was something in my heart Ke u sio kia Sīsū. That I can look unto Jesus. Ko ia naʻa ne fakamoʻui au. Because he's my Savior. Ko e meʻa naʻa ku lavaʻi ai. That's why I could kātaki e mā. That's why I could handle the shame. Ko e fakamā ki māmani. A shame to the world. Ka u haʻu loʻimata pē ki ai. But I will come. Pea naʻe ʻikai ke pehē ke tuʻo taha pē ʻahiʻahi. And it wouldn't just be one temptation. Naʻe toe tataʻo tuʻo ua. It was again twice. Naʻe kei lava pē kaunanga ko ē. I could still come. Ke ne fakamaʻumaʻu pē. To hold my composure. Tuku pē talanoa ke ʻalu. Let the talk and the gossip go. Tuku pē mo e mamahi ke ʻalu. Just let the pain come. Kae tuku pē ke u sio fakamamaʻu pē ki he ʻEiki. But leave me to look unto Jesus. Ke ne akoʻi ai au. That he can teach me. Ke ʻoua te u pōlepole. That I would not boast on myself. Ke ʻoua te u hīkisia. That I would not be judgmental. Ka u ʻilo ka ne taʻeʻoua Sīsū Kalaisi. But that I know if not for Jesus Christ. Pea mo ʻene fakamolemole. And his forgiveness. Ke u pehē ni ai. That I can say. ʻAho ko ia naʻa ku fakaʻamu au ke u hola. That day I wish I could run, escape. Ke u hiki ki ha siasi. That I would move to another church. Ka naʻe ʻi ai pē leʻo naʻe talamai. But there was a little voice saying to me, Tangutu maʻu pē. Stay put. Nofo pē ai. Stay there. Naʻe ʻikai ke u ui mai koe. I did not call you. Ko ha tangata. Man. Naʻa ku ui mai koe ko e sio ki he fakaʻofoʻofa mo e palani ke ʻoku. Because I saw of the beautiful plan I have for you. ʻOku ou testify, ko ia pē ʻoku ou tuʻu ai. That is my testimony that I testify to tonight. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sēmisi. That's what James says. Ko e ʻuhinga he ʻoku ne hanga ʻo langaki ai kitautolu mo ne sivi ʻetau tui. Because he tests and sees our patience. Ko e evidence ia ʻetau moʻui. That is the evidence of our Ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai he taimi ʻoku tau fou ai. When we go through trials and temptations. ʻuluaki tesi he folofola. The word tests us. ʻUluaki mātuʻa ʻi muʻa. Tested. Talamai naʻe talaange kiate kinaua, faʻiteliha he meʻa kotoa. It says in the word of God, Meʻa pē taha tapu ke mo ala ki ai. You could eat anything of the garden, but one thing you cannot eat. Pea ko e meʻa pē ia naʻa nau ala ki ai. And that is the one thing that they touched. Kamata pē ia ʻi ʻIvi. Started in Eve. Tokanga kau fefine. Be careful, women. He naʻe ʻilo e ngata ia ʻa ʻIvi. Because the snake knew who Eve was. Ne ʻilo kapau ʻe ʻuluaki ʻalu kia ʻĀtama. Just knew if it went to Adam, ʻE ʻikai pehē ia. Adam would not fall into temptation. Ka ko e ʻuhinga haʻu foki ia ʻia ʻIvi. But because it came Pea toki ʻalu leva ʻIvi ia kia ʻĀtama. ko ʻIvi ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ʻa ʻĀtama. Because Eve was a weakness unto Adam. ʻĀtama, ka ʻoku fakavaivaiʻi koe ʻe ʻIvi ʻaki ha meʻa hala. Tuʻu hoʻo tuʻu. Tuʻu ʻa ʻĀtama. Meʻa pē taha ʻoua te mo ala ki ai. One thing you are not to touch in the Garden of Eden ʻO e ʻilo e lelei mo e kovi. is the tree of the knowledge of good and evil. Siasi, ko e meʻa ʻoku tau fanauʻi ai pē kitautolu he māmani ko eni. That's why when we are born into this world, church, Pea tau fou he ʻahiʻahi kotoa pē. and we go through temptation, Ke tau fili ai, pe ko e lelei, pe ko e kovi te ke ʻi ai. whether we can go with good or evil, Ko e free willing pē ia ko ē. that is the free will given to you and I. Ke ke fili ki he lelei, pe ke ke fili ki he kovi. You either choose what is good or what is evil. Ko e ʻahiʻahi ia ʻo kitautolu. Te tau fou he ngaahi ʻahiʻahi ʻoku vevela. We go through many temptations and trials. Ka ʻoku taimi ʻoku ʻahiʻahiʻi kitautolu he foaki. Many things test our giving, our money. Lahi e pila ke totongi. Many bills to pay. Lahi mo e kavenga ke fua. Many obligations we have. Taʻelī e taifi mo e vahe hongofulu. We do not tithe ʻOku faithfully. Sivi he ʻOtua kitautolu. God sees us, He tests tapa kotoa pē ʻetau. in every aspect of our lives. ʻOku siviʻi koe hoʻo lele he hala puleʻanga. He tests when you are driving on the road. ʻOku siviʻi koe he ʻapi ngāue. He tests you at your workplace. ʻOku siviʻi koe he siasi. He tests you in church. Kae tautautefito ki he siasi ʻo e ʻEiki. Especially to the church of God. Ko ʻene kiʻi telenga hala pē ha meʻa. If one thing sets you off, ʻOku tau sio tautolu ki he kakai ko ē. Who they really are. Ko e kakai ia ʻoku lea mai ki ai ʻa Sēmisi. That is the people James speaks of. Ko hono ʻahiʻahiʻi kitautolu ke siviʻi ʻetau tui. To test us to know our faith. Naʻa hangē ko e lau ʻa e fineʻeiki, ko e Kalisitiane vaipalo pē. ʻA e meʻa ko ē ke ʻalu ai ki he lotu. ʻA ia ke nofo ʻaki ʻaki. ʻA e ʻalu ki he lotu, fanongo ki hē, fanongo ki hē, fanongo. Sai pē nofo, tane fineʻeiki. For me to stay. ʻAi ko e ui ia ko e lotu. But we don't call it. Meʻa ʻoku ui ko e Kalisitiane vaipalo. ʻIkai ke lava koe ʻo fehangahangai mo ia. Ko e kakai ia ʻoku nau fakamahinoʻi ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻenau haʻu ki he siasi ʻo e ʻOtua ko e tangata. They do not come to Ko ʻenau haʻu, ko ʻenau ʻilo, ko e Fanongo ia ʻa e ʻOtua. They come to know that God saved us. And that is the truth for you and I. Naʻa ko e meʻa ʻoku tala mai ai. And that's Ke sivisiviʻi ai ʻetau tui. Naʻe sivisiviʻi ʻa ʻĒpalahame. Tau ʻilo e talanoa. Abraham had his test of faith. We know the story. He fuʻu taʻu lahi, mei he tohi ʻa Sēnesi vahe hono 12. From Genesis chapter 12. ʻA e palōmesi ʻa e ʻOtua. The promise of God to Abraham. Fononga ai ʻa ʻĒpalahame mo Sela. Abraham journeyed with Sarah. Naʻa na feinga ke na hanga ʻo feingaʻi ha tama ke fakahaaʻi mai ai ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻikai ʻĒpalahame. ʻIkai ko ʻIsimēʻeli. It is not Ishmael. ʻOku ʻikai ko ha toe taha. Ko e tama ʻi homo manava. But only the son of your womb. Talitali pē ke taʻu 99. They waited until Sarah was 99. ʻOsi ʻafioʻi pē he ʻOtua ia. God already knew. Ka ʻoku tesi he ʻOtua koe mo au. But God is testing you and I. Kae tautautefito ki he kau lotu fuoloa. Especially to those who have been Christians for a long time. Hono siviʻi he ʻOtua kitautolu. But God is testing our faith. Pe fēfē ʻetau lotu. Whether our lives ʻAi, tesi ʻa e ʻOtua, ʻomai pē he meʻa ʻoku te ʻofa ʻuʻuku ai. God tests what you love the most. Ko e tesi faingataʻa ia, ʻomai meʻa ʻoku te ʻofa ʻuʻuku ai. It's the hardest test God gives to what you love. Ke fakamahino ko e ʻOtua fuaʻa. To know that God is a jealous God. Ke ʻoua naʻa tau toe ʻofa ha meʻa ʻo laka ange. That we do not love anything greater than Him. Tesi ʻa ʻĒpalahame ʻia ʻAisake. He tested Abraham through Isaac. Taimi ko ē tesi ʻa e ʻOtua ʻa ʻĒpalahame. When God tested Abraham, ʻIkai ke toe fakafehuʻia ia ʻe ʻĒpalahame. Abraham did not question it. ʻIo, ʻe ʻalu. Abraham said, "Yes, I will go." Feilaulau ʻa ʻAisake kiate au. Sacrifice Isaac to me. ʻOku fiemaʻu he ʻEiki ke tesi kitautolu he meʻa ʻoku tau ʻofa ai. God wants to test us with Naʻa tau ʻofa hotau kiʻi tuʻunga, laka ange heʻetau ʻofa ki he ʻEiki. If we love our position more than we love God. Tau ʻofa ange heʻetau koloa mo ʻetau fānau, laka ia he ʻOtua. If we love our possessions and our children more than God. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. God sees and knows everything. He ʻoku ne sivisiviʻi kitautolu. Ko e tui, ko e meʻa ia ʻi loto. Believe that ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku hā mai. It is not something that is shown. He ko e sio atu ngata pē ʻi tuʻa, pea ke sio mai ngata pē ʻi tuʻa. Because when I see you, I only see you what's on the outside. Ka ko e tui, ko e meʻa ʻi he tangata ʻi loto. But faith is of the man inside you. Fola mai. Tā koā ʻoku moʻoni pē hoʻo foʻi beautiful mai tatau mo loto. Is that your outside is the same as inside. ʻIkai ke tau lava kitautolu ʻo pretend ke te tau tui, ʻo tau tui ki he ʻOtua. We cannot pretend that we believe in God. He talamai ʻe Sēmisi ʻoku ne fakamamafaʻi e tui mo e ngāue. Because James separates Ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻave mei ai mo e lavelave. That what gives God all the glory. ʻIkai ke tau tui ʻataʻatā pē. It's not just faith alone. ʻIkai ko e lea ʻataʻatā pē. It's not just speech alone. Ka kuo pau ke tau ngāueʻi ia, pea moʻui ʻaki, pea kakato leva e tui. And that faith is complete. Faith is not a statement. Ke ke tohi ho taimi. It's not something you write in your diary. Ha fuʻu comment about God. Kae hili ko ia ko hoʻo moʻui is totally opposite. ʻIkai ke tau lava ke tau fai pehē. You cannot be like that. ʻOku ia Sēmisi. That is the encouragement of James. Ko e sivisiviʻi ʻa e ʻOtua. Pea tau fakahā leva ʻetau ngāue. It's testing of God and He's showing our works. Siviʻi ʻetau tui, ke ʻilo ai pe ʻoku totonu pea mo moʻoni e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Whether it is true. Pea tau moʻui ʻaki leva, pea tau toki lea ʻaki leva. And then we speak. ʻOku lahi ʻetau fanongo ki he folofola, pea tau lea, teʻeki ai ke ngāue. But yet we have not worked. Meʻa ʻoku tau tō nounou kotoa. And that is what we fall short. Fakamatala ia ko e tōtō atu. We can explain well, things well. Ka ko e moʻui ʻaki. But when we live, Hangē ha kiʻi kakai. We are the same as a child. ʻOku talamai ʻe he poto. The wise man says to us, ʻA e vaka lelei he taimi ʻoku ʻalu ai he hou. You can tell a good ship the time it faces waves. He neongo ʻene ʻalu mo ʻene hifo. Even though a ship Ka kuo pau ke tau ia ki he taulanga. But it will reach its destination. Ko e kakai ia ʻoku nau tui mo ngāue. That is people who He ʻoku hanga heʻenau ngāue ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e ʻOtua lahi ʻoku ou tauhi ki ai. Because they work ʻOku tau ʻete ko e ʻOtua lahi. ʻOku tau ʻete ko e ʻOtua fakamoʻui. ʻOku tau ʻete ko e ʻOtua fakaai. We confess He is a God. Ka tau kei ilifia pē. But yet we are still afraid. Meʻa lea kakaha mai ai ʻa Sēmisi. That's why James is encouraging us tonight. ʻIkai ke tau lava ke tau tui ʻataʻatā. ʻOku ne toe talamai pē he vahe 2. Ko e tui taʻengāue, ʻoku mate. Faith without deeds is dead. ʻOku ʻikai moʻui ia. It is not alive. ʻO hangē ko eni ko e ngaahi tui kehe. Just like many other faiths. Nau tui kaputa, ko Fusiana, ko tangutanu pehē mai pē. They believe in many other gods. Nau lotu ki ai. They pray. Nau ui ki ai. They call. Ngaahi faʻahinga nau lotu ki he māhina, mo e laʻā. Ngaahi meʻa kotoa ko ia. Many things like that. Ko e meʻa kotoa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ke tui ki ai. They all come under the God that you and I serve. Ko e meʻa ia naʻe ui ai, reward ia ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame. That was God's reward for Abraham. Ko e tamai ʻa e chosen above me. Ka ʻoku ou ʻilo kuo ke ʻofa moʻoni kiate au. I know truly, Abraham, that you love me. Ko e tesi ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻo kakaha kiate kitautolu. That is the test. ʻIkai ke tau faʻa lava ʻe kitautolu. We cannot. Naʻe tesi ʻa Siope. Job was tested. Aʻu ē ki he ngaahi hangatāmaki kotoa hono sino. Even unto his body. Naʻe kei fakafetaʻi pē mo lea lelei pē ʻa Siope. He still gave praise to God. He naʻe ʻilo ʻe Siope, meʻa ni te ke ʻomi e lelei, taʻe te ke ʻomi mo e kovi. Because this is the one thing that you would give good. Meʻa ni Kalisitiane fale ʻo Tamai te tau fononga kotoa pē lelei taʻe ʻi ai ha meʻa ke ʻomai ke ʻahiʻahiʻi ai kitautolu. Church, would you believe that we would only go through good times but yet not be tested? Ko e Kalisitiane moʻoni ia. A true Christian. Kuo pau ke tesi. Must be tested and tried. Pau ke siviʻi ia ke ʻilo. Tested and tried to know. Siviʻi mei he meʻa. ʻIlo he ʻOtua. Te ke tō ai ki he vela taʻengata. Amen. God wants to test us. Siviʻi koe he ʻOtua ke ke tukuange. God wants to test us for us to let go. Ka ke lele koe ko hoʻo ʻofa he meʻa te ke iku ai ki he mate. To let go of the things that you love, but yet you will result in death. Ko e meʻa naʻe laveʻi au. Mo e fola ia. Kuo pau ke tau feilaulauʻi ʻetau tui ke fakamahinoʻi ki he ʻOtua. We must sacrifice our faith to. Ka tō hoku tuʻunga te u kei tangutu pē au. If your position is taken, I will still sit in your presence. He ʻoku ʻikai ke ʻalu ki hēvani ha tuʻunga. Because there is no position that goes to heaven. ʻOku ʻalu ʻa kinautolu. Only they will go. ʻOku nau lau e ʻahiʻahi ko e meʻa fakafiefia. Who count temptation as joy. ʻOku lau kiate kinautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. They count. ʻA e kakai ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tohi ʻa 2 Pita. Pea ko e vahe pē hono ʻuluaki, pea ko e veesi 6, e veesi 7. ʻA ia ʻoku mou fiefia lahi ai, ka ko eni ʻi he ʻaho siʻi pē. ʻI heʻene ʻaonga ke pehē, ʻoku mou mafasia ʻi he ngaahi ʻahiʻahi lahi. Koeʻuhi ʻi he ʻahiʻahi ʻo hoʻomou tui, ʻa ia ʻoku mahuʻinga lahi ʻi he koula ʻoku ʻauha. Ka kuo ʻahiʻahiʻi ia ʻaki ʻa e afi, ke ʻilo ia ʻoku iku ki he fakamālōʻia mo e ongoongolelei mo e nāunau ʻi he fakahā mai ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau tui is a very precious thing. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku precious, ko e meʻa ia ʻoku ʻahiʻahiʻi. If we count something precious, Talamai ʻoku ʻahiʻahiʻi ange hano ʻahiʻahiʻi ha koula ka ʻoku laka hake ia. When gold is going through the fire, it comes out much precious and in worth and value. Ko e ʻuhinga ke tau aʻusia ʻa e fakamālōʻia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e folofola. So that we can experience the true gratitude ʻA e sevāniti faitotonu, haʻu koe ki ho nofoʻanga. When Jesus says, "Servant, come in." Taau ia ke ke maʻu. Worthy for you to receive. Ko e ʻuhinga he naʻa ke lau e ngaahi ʻahiʻahi kotoa. Because you count all temptations and trials. Ko e meʻa ia ke ngaohi ai au, ke u lelei ai. It is something we count to. ʻOku ʻikai ko e ngaohi ʻe faifekau, pe ko e ngaohi ʻa Lua, Tapolua. It's not for you, for the pastor, or for anybody else. Ka ko e ngaohi au ke lelei. But creating us and molding us to be good. Mo fakahōifua. And to be holy and righteous. ʻO hangē ko e fakaʻosi ʻo e veesi. Just like the end of the verse. Kae tuku ʻa e kātaki ke ngāue ki he haohaoa. Koeʻuhi ke mou haohaoa, mo māʻopoʻopo, mo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Hallelujah. Ko e complete ia, ko e Kalisitiane matuʻotuʻa ia. Amen. That is the complete in a mature Christian. He ʻoku ʻikai ke tau perfect. Ka ʻoku hanga he ʻahiʻahi ʻo ngaohi ai. mai e tokotaha kuo kakato ʻi heʻene kātakiʻi e meʻa kotoa pē. And when they are able to handle everything they go through. Ko e kakato ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sēmisi. The complete Kuo hā mai leva ai ʻa e matuʻotuʻa ʻa e Kalisitiane he ʻEiki. Shows maturity of a Christian who is in God. Naʻe folofola, naʻe vahevahe, pea kaveinga ʻaki. Kalisitiane matuʻotuʻa. Christians, we must mature. Ko e kakato ia mo hono haohaoaʻi ʻo e sivisiviʻi ʻetau tui. In testing and trialing our faith. Tala mai, pea heʻikai leva te ha meʻa ʻe te tau lack of. There is nothing that we can do. Te tau tōnounou ai. He kuo aʻu ʻetau moʻui ki he matuʻotuʻa. Because our lives have reached maturity. ʻOku ʻikai leva ke toe hangē ko e hoko hifo, ke tau hangē ha tangata lotolotoua. It is not like for us to be a man who is Lele ki hē, lele ki hē. ʻIkai ke maʻu koā pe ko fē meʻa ʻoku ke nofo ai. We're not sure where we will be. Ka tala mai ʻe Sēmisi, ʻi he veesi hono 12. But James says, ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku ne kātakiʻi ʻa e ʻahiʻahi. He ʻo ka ʻilo ia ʻoku lelei, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e pale ʻo e moʻui taʻengata, ʻa ia kuo talaʻofa ki ai ʻa e ʻEiki kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. ʻOku ʻikai ke tala e Kalisitiane matuʻotuʻa ia he maʻu lotu he Sāpate. You can't tell a mature Christian by how many Sundays they attend church or what they do, or they meet obligations for church. You can't tell a mature Christian by that. Tala e Kalisitiane matuʻotuʻa he fou he afi. And when they go through temptations and trials. Toko tolu Hepelū ia. The three Hebrew men, Naʻe ʻikai ke nau toe fakakakauʻi kinautolu. They did not think to themselves, ʻIo, lī kimautolu he fou he afi. Yes, throw us to the furnace. Tatau ai pē mate ia, ka ʻikai toe leʻei e meʻa ʻoku mau tui ki ai. We will not change what we believe in. Ko e Kalisitiane matuʻotuʻa ia. But that is a mature Christian. Ha meʻa WWM te ke lea mai. Whatever you say, Ko ia meʻa te u fai ki ai. That's what we will do. Ha meʻa taki membership te ke lea mai. Whatever the leader of ministry says, Ko ia kotoa pē hoku loto ke poupou. That is what we will. Faifekau, ko e hā meʻa ke tuʻutuʻuni mai. Whatever pastor you say, Tali he loto faingamālie. We will accept it with a joyful heart. Kuo u toki aʻu eni ki ha tuʻunga pehē ni. I've only come to a place like this. ʻIkai ke mā au ke lea. I'm not ashamed to say, Neongo ko hoku husepāniti ko e faifekau. Even though my husband is the pastor, Ka naʻa ku under ʻi he faifekau he taʻu ʻe 22. I was under a same pastor for 22 years. And I would serve him. Ko e ngaahi ʻiloʻilo pau, tali ʻio pē. In my heart, I would answer yes, answer yes, answer yes. He ʻoku ou ʻilo. Because I know Ko e tenga te ke tō, ko ia pē te ke. The seed that we plant is what you will reap. Kapau te ke tō ʻaki e fakafepaki. If you plant divisiveness, Kapau te ke tō ʻaki e lotolotoua, mo e loto tāufehiʻa. Half-heartedness and anger and hatred, that is what you will reap. Ka ke tō ʻaki ʻa e tenga. But if you plant a seed, Ko e puleʻanga ia te tau aʻusia. The kingdom of God we will Puleʻanga ʻoku taʻefaʻaofa. Is a kingdom that will not be destroyed. That's what James says to us. Siasi. Church. Kaeʻumaʻā fāmili lahi ʻa e ʻEiki. And also the big family of God. ʻOua naʻa ke tuku noaʻi, pea ʻoua naʻa ke fou he ʻahiʻahi. Do not be weary in temptation and trials. Go through it. Fou ai pea ke tangutu. Tangi ʻaloʻimata. Go through it. Whether you will Tala mai ʻe Sēmisi, kapau ʻoku ke fiemaʻu e poto, kole mai kiate au. Ko e hā e tali ki he faingataʻa ʻoku fou mai? What is the answer to our hardship? Kole ki he ʻOtua. Ask God. Kae tautautefito ki ha poto ʻoku fuofua maʻa. ʻEiki, ʻomi ia ke u tauhi ʻaki kiate koe ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia. And we pray, God, give us wisdom so that we can serve Him. ʻOku toʻa hotau loto. That our hearts are bold. Ko e ʻOtua ia ʻoku fai heni. To know that God is always good. Monūʻia kinautolu. Blessed are they ʻOku nau tali e ʻahiʻahi. Who endureth temptation. He ko kinautolu ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. For he shall receive the crown of Ko kinautolu ia ʻoku nau tauhi e ʻOtua moʻui. They are those who serve a God who is alive. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakaanga. A God who shows. Hallelujah. Ko ia ʻa e fakafetaʻiʻanga ʻo e Laumālie. That is the praise of the Holy Spirit. ʻI he folofola ʻoku ou vahevahe kiate kimoutolu. The scripture I have shared. Mei he tamaioʻeiki ko Sēmisi. Brother James. Ko ia ai, ʻoku ou kole ki he kiʻi kau hiva naʻa tau teuteu mai. Hallelujah. Ko e fakaʻosi ia e malanga ʻo e efiafi ko eni. Amen. Ko e ʻuhinga ko e kau fefine ʻoku mau tuʻu fakataha. Amen. Ke mole taki e kolosi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ke mau fua. Te nau ʻoatu ʻa e kiʻi hiva ʻo e efiafi ko eni. Ke fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga. Tuku e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mo e lea fakalotolahi ʻa Sēmisi ʻo e efiafi ko eni. Ke fakatupu maʻu ʻaki hoʻo fononga. ʻOua naʻa toe ngalo ia. Pea ʻoua naʻa toe mole meiate koe. Kuo pau ke sivisiviʻi kitautolu he moʻui he māmani ko eni. Pea ʻilo ai ʻa hono fakaʻofoʻofa mo e koloa fufū ʻoku ʻi hotau loto. ʻE hā mai ia. ʻE hā mai ia ʻo hā. ʻO fakaʻofoʻofa, ʻo tatau pē ʻete sio atu mo ʻete sītuʻa. ʻO tatau pē ʻeku malimali atu pea mo hoʻo sītuʻa atu. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku fai ia ʻi he moʻoni fakaeʻotua. Ko ia ʻoku ou kole leva ki he kau hiva, ke nau haʻu. Fakafetaʻi. Siʻi fononga mai ē mei muli. Siasi mo e kātaki pē ko e ngaahi kahaʻu ʻo Tamasi mo Halalinie, welcome. Kailahi, pea mo Toni mo Laisi. Ko e lotu hūfia eni ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna, mo e taʻefaʻaʻauha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, welcome. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku fiefia e kulupu lotu hūfia ʻo ko eni, ke fakahoko atu e kiʻi hiva ko e poupou pē ki he fekau ʻo e pō ko eni. Ko Sīsū pē ko e takimuʻa, kuo pau ke tau hunuki ki ai ʻetau moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e vaka ʻoku tau fononga ai. Kapau te tau hē, ʻe haʻu ʻa e holi pea mo e fakahē, ʻe ʻi ai hotau niʻihi ʻe tafia. Pea ko e poupou ia ki he malanga ʻo e pō ko eni, ʻa e kiʻi hiva ko e Siʻi Kau Pilikimi ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻĒmeni. Haleluia. ʻĒmeni. lava atu ki he Opera House tomorrow, 6 a.m. we meet there. Tau foki mai pē ai ki Bankstown RSL. If you wanna join us, join us. Please. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻIo. Ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai. ʻI ai e faʻahinga ʻe siʻi tafe ai ia. Yes. Hallelujah. Ko e ʻuhinga pē ko e foʻi. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻikai ke lava ke matuʻuaki e ʻahiʻahi. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e tokolahi. Amen. Ko e moʻui ʻa Sīsū ne kalusefai. Hallelujah. Ko e meʻa ia ʻoku tau lavengamālie ai siasi. Ko e ʻuhinga ko Sīsū kalusefai. Ko e polepoleʻanga ia ʻetau moʻui. Amen. Meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke tuku e faingamālie ko eni. Ko e ʻōlita e siasi kae fāmili. Haʻu ʻa koe ʻoku ke fie haʻu. ʻOku ke fiemaʻu ha lotu. ʻOku ke fiemaʻu ha tāpuaki. ʻOku ke fiemaʻu ha fakaai. Ko e ʻOtua fakaai. ʻOku ʻikai ko e siasi Father's House ʻoku fakaai. Ko Sīsū kalusefai. Ko ia naʻa ne talamai kuo ʻosi, pea kuo lava. Ko ia pē ʻo e kamataʻanga ʻo ʻetau tui, pea mo e fakaʻosinga ʻo ʻetau tui. Ka ʻoku ke fiemaʻu lotu ka ʻikai, ko ʻetau kelesi ia. Pea tuku e ʻOtua. maʻu ʻoku nau ʻunuʻunu mai mo ia ki he ʻōlita ʻe ʻAmai. Fofola atu ʻi ho ʻao. ʻOku kei heni ke fakafetaulaki kiate kinautolu. ʻEmau lotu ia ʻEiki. Ngāue mai pē ʻi hoʻo founga. Pea mo hoʻo fakaai, hoʻo tataki, pea mo hoʻo fakatauʻatāina. ʻE ngaahi moʻui kotoa pē ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻōlita ʻi he efiafi ko eni. Ko koe ʻoku ke ʻafioʻi ʻEiki honau loto. Ngaahi meʻa ʻoku nau fou atu ai, ko e hā e ngaahi palopalema. ʻEiki Sīsū, mau fakamālō atu ʻoku ke toe lea mai ʻi he efiafi ko eni. ʻIo. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga hono poleʻi kimautolu ʻi ha toe ʻuhinga ʻe ʻAmai, ka ko e founga ia ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakamāʻoniʻoniʻi mo fakamatuʻotuʻa ʻemau moʻui ʻiate koe ʻe ʻAmai. Ko hono ʻuhinga ʻenau laka he efiafi ko eni ʻe ʻAmai ko ʻenau fiemaʻu ʻa e ala makehe ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku kehekehe mo e ngaahi fiemaʻu ʻoku nau tuʻu ai ʻi he ʻōlita ʻe ʻAmai. Ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi. Mau tui fakataha mo ho siasi ʻe ʻAmai, ko e ʻOtua koe ʻoku ke fakaai. Fakaai ʻEiki ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e tokotaha. Ko e hā pē ngaahi fiemaʻu ʻEiki Sīsū, ʻoku mau tekaki atu ʻenau ngaahi moʻui ko eni ʻenau ngaahi. Tāpuekina mai kinautolu. Moʻonia mai kinautolu Sīsū. ʻO fakatatau pē ki he lahi faufau ʻo e ʻAfiona ʻe ʻAmai. Fakamālō mo mau fakafetaʻi ʻEiki ko hono ʻuhinga ke toe lea mai hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni ʻe ʻAmai. Ke ne fakamanatu kiate kimautolu ʻe ʻAmai. ʻOku ʻikai ko e moʻui ia kiate koe ʻoku haohaoa pē. Pea ko e hala ʻoku tokalelei maʻu ai. Kuo pau ke fai e fou atu ia ʻi he ngaahi ʻahiʻahi. Fou ʻi he hake ʻi he moʻunga. ʻOku ʻi ai e teleʻa ia ke fai e hifo ai he taimi. ʻI he taimi ia ʻEiki hangē ʻemau kakau ʻi he moana, hangē ka ʻosi ʻa ʻemau moʻui. Meʻa pē ʻoku mau ʻiloʻi, ʻoku ke ʻi ai pē ke tokonia kimautolu. Fakamālō mo mau fakafetaʻi ko e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Fakaʻinasi ʻa kinautolu ʻoku nau fai e laka ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku ou lotu makehe ki ho siasi. ʻOatu e kau tīkoni, ʻoatu e kau taki. ʻA e tamai mo e faʻē, aʻu ai pē ki heʻemau fānau. ʻEiki, kinautolu ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, mau lotua mo kinautolu. ʻAki pē ha ngaahi ʻuhinga Sīsū, ko e fānau pē kinautolu ʻa e ʻAfiona ʻe ʻAmai. ʻEiki, mau fakamālō atu ʻEiki ko hono ʻuhinga ko e tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Mei he kamata, mau aʻu mai ʻEiki ki he fakaʻosinga ʻo e efiafi ko eni. Fakamālō atu ai pē kiate koe. Tamai, ʻoku ou lotu makehe ʻi he efiafi ko eni ko hono ʻuhinga ko e kulupu ko eni lotu hūfia. Teʻeki ai ke ʻosi e polokalama, lava mai ʻena, nau lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi ʻAositelēlia. ʻEiki, ko e lotu ia Tamai, ke tataki pē mo ka tuku ke fakakakato kotoa ʻenau fokotuʻutuʻu, ʻenau ngaahi palani. Ko eni ʻa e ngaahi laumālie, lolotonga ʻemau maʻu mohe, lolotonga ʻemau maʻu e fiemālie, ʻoku nau tuʻu he hengihengi. ʻI he fā hengihengi ʻe Tamai. ʻOku nau hilifaki nima, ʻoku nau tuʻu tafaʻaki ʻi homau mohenga, ʻi heʻenau ngaahi lotu, ʻo ʻave e ngaahi fāmili kotoa pē kiate koe. Fakafetaʻi ʻEiki. siasi.